Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Omar y hoy vamos a estar haciendo un unboxing de cha-cha-cha-chan, redoble tambores, la caja para guardar la Nintendo Switch. Es de Mario, miren, qué bonita. Me gustó mucho. Había otra que tenía la M, pero no estas cositas así, solo había un dibujo de la M. Pero elegí esta porque está realista como la de Mario, la película de Mario Bros. Pues, la elegí. Ahora vamos a abrirla. Ya vamos a ver más adelante porque tiene esto. ¡Chachán! Miren. Ahora vamos a abrir esto. A ver. Miren, le abren los botoncitos. Aquí. Cha-cha-cha. Con esto. Por aquí guardas la Nintendo. Aquí guardas lo que sea que vayas a guardar. Muy bien. Eso es todo. Así que chao amiguitos, no olviden suscribirse a mi canal, darle like y suscribirse. Chao. Era broma, ¿cómo se lo creyeron? Y así queda. Se ve bien bonito. Aquí viene esto. Ahí. Ahorita me vino con el mando en la Nintendo, por eso voy a poner este. Ok, creo que no está. Eso. Ahí lo voy a poner este. Ya lo puse. Entre el cargador. Viene el cable para conectarlo a la tele. Que venga aquí. Pero para no dejarlo vacío, voy a poner mis protectores. Y los cositos para mover. Y eso si cierra pero creo que ya sí. Ya vamos a abrir esto para guardar las cositas. Aquí vamos a poner Nintendo OLED. Y a ver, aquí vamos a poner un juego nomás porque se me...
porque solo tengo un juego. Ya, es este mismo que tengo. Solo que está adentro de la Nintendo. Y estaba jugando. Y voy a sacarlo. Aquí está. Y volvemos a poner la Nintendo. La voy a apagar. Voy a apagar mi Nintendo. ¿Qué? Ay, ¿qué pasa? Bueno, se apagó. Bueno, ahora sí ponemos la Nintendo, la guardamos. Aquí ponemos el juego. Aquí. Ahora aquí es donde hay que guardar la funda, el protector. Bueno, para mí lo guardo aquí y los cositos son para gastar. Guardo y listo, ya está. Lo cerramos. Los masitos. Y la guardamos como en este espacio que queda. Y así queda. Lo cerramos y listo. Un poco queda aquí y listo. Ahora le voy a poner los botoncitos. Y ya está.